specjalny tegorocznego festiwalu OFF plus Camera, Melissa Leo, dołączyła do obsady filmu The Equalizer. Gwiazdą obrazu jest Denzel Washington, z którym Leo pracowała ostatnio przy okazji lotu. Film jest historią byłego agenta CIA, który w oryginalny sposób próbuje odkupić swoje czyny wykonane na zlecenie agencji. Zaczyna zatem prywatną praktykę jako spec od rozwiązywania spraw nierozwiązywalnych. Leo wcieli się w agentkę CIA, która kiedyś pracowała z bohaterem. Teraz będzie mu dostarczać informacji, dzięki którym lepiej zorientuje się w tym, kim są jego nowi przeciwnicy. I want to talk about the days leading up to the accident. Forest Whitaker, znany z filmu Ostatni Król Szkocji, zagra główną rolę w dramacie Memphis. Będzie to biografia słynnego pastora Martina Luthera Kinga Jr. Martin Luther King Jr. był pastorem zboru baptystycznego w Montgomery w Alabamie. King przewodził bojkotowi autobusów miejskich w celu zniesienia segregacji rasowej. Stosował taktykę biernego oporu. Po wystąpieniach w Birmingham w Alabamie w 1963 roku sprowokował zaangażowanie się administracji Kennedy'ego w obronę praw obywatelskich ciemnoskórych. W tym samym roku poprowadził marsz na Waszyngton. W roku następnym otrzymał pokojową Nagrodę Nobla. Memphis skoncentruje się na ostatnich dniach życia pastora. To assassinate me.